Inuugujoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Inatsisartunut marlunngorneq marsip aqqarngani qinersisoqarnissaa Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep marlunngormat siunnersuutigaa. Inatsisartunullu ilaasortat siunnersuummut akuersipput. Ullorlu taanna sooq qinersiviussanersoq Naalakkersuisut siulittaasuata ima tunngavilersorpaa. Massakkut piffissalersuineq eqqarsaatigalugu marlunngorneq, nalinginnaasumik marlunngornermik qinersisarnerit nunatsinni ingerlanneqartarmata, taavalu aamma qineqqusaarnerup nalinginnaasumik sivisussuserisartagaa sapaatip akunnerani sivikilliallallugu inissillugu massakkut aalajangernerup tunngavigisaanik, tassa ulloq taannaassaaq. Aammalu qineqqusaarnerup sivikinnerulaarnissaanut toqqammavik tassaavoq pissutsit ullut nalaatavut nunatsinni imaannaanngissinnaasut aammalu unammilligassaqarfiusut taamatut toqqammaveqartariaqarmata. Ulloq taanna qangali ullorsiitsinni isigiviuk? Tassa soorunami piffissaq sivitsortumi qinersineq qalliartuinnaavinnikuuvoq ullut tamaasa. Taamaammat aamma nalilersuutinik ilaajuaannarnikuupput ullut sorliit qanorlu qaqugulu qinersineq ingerlanneqassanersoq. Ullaap tungaa imaattoq immikkoortortat sammisarsi. Taanna aamma tunngavileeqataava aalajangernerni nalunaaruteqarninnullu? Tassami soorunami nalilersuutit assigiinngitsut tunngavigineqarnikuupput uanninngaanniit, kisiannili aamma suleqatit soorunami nalilersueqatigisarlugillu aamma ilaanni ingerlatsisoqartarnikuuvoq qinersinissap suaarutiginissaa qalliartuinnarnikuummat. Tassa imatut oqaraanni qinersinersoq ullulernera sukkanerusinnaanngilaq. Tassa massakkut pivoq, aamma isumaqarpunga piffissaasoq. Innuttaasut massakkut aalajangernissaminnik periarfissaqarput. Nunatsinni qanoq ittumik sinniisoqarusunnerlutik Inatsisartutigut aammalu qanoq ilusilersorlugu siunissartik tunngaveqartikkusunnerlugu. Qanoq ippit? Tassa qilanaarpunga qineqqusaarnissamut, aamma qilanaarpunga qinigaaffiup tullianut innuttaasut periarfissamik tunniusseqqissappata sullissinissamut. Ulloq inuuinni una qinersilersugut? Nalaatornerinnaavoq taanna marlunngorneq sapaatillu akunneri tallimat taamatut inissittussaammata. Qinersinissamut nalunaarutiginninneq Siumumiit aamma tigulluarneqarpoq. Isumaqarpunga piffissaasoq aamma ajunngitsoq, aamma innuttaasut taasinissaannut periarfissaq neriuppunga atorluarneqarumaartoq. Taamaattumik eqqoriarneqarsinnaagaluarpoq kingusinnerulaarsinnaanersoq allatulluunniit, kisianni isumaqarpunga piffissaq eqqortuusoq aamma kommunit qinersinissaq eqqarsaatigalugu taakkua aamma oqallinnissaat, inaginnginnissaat, innuttaasullu aamma kommuninut tunngasuni oqallilluarnissaat eqqarsaatigalugu minnerunngitsumillu aamma tusagassiortut piffissaqarluarnissaat eqqarsaatigalugu isumaqarpunga marsip aqqarngani innuttaasut taasitinneqarnissaat Inatsisartuni qinersinissamut taanna piffissaq pitsaasuusoq. Ataassuutillu siulittaasuata Inatsisartunut marsip aqqarngani qinersisoqalernera ima oqaaseqarfigaa. Soorunami qaninaarnalaaraluarpoq kisianni allatut ajornaqaaq. Naalakkersuisut siulittaasuata oqarnikuunngitsoq taanna tassa toortagapaaraa. Taamaammallu akueralugu ataqqillugu tigussavarput. Inatsisartunut kommuninullu qinersilivippugut. Nunattalu nunanit allanit soqutigineqaleraluttuinnarnerani partiinut nunanit allanit tapiissutinik inerteqquteqarnissamik inatsisissatut siunnersuut erngartumik suliarineqartoq marlunngormat akuerineqarpoq. Inatsisartuni akunnerpassuit oqallittoqareersoq nunatsinni politikkikkut suliaqarnermut nunanit allanit tapiissuteqarnermut inerteqquteqalernissamut siunnersuutip akuerineqanngilaarnerani Inatsisartuni illuatungiliuttut oqaloqatigaagut. Tassa malunnarpoq sukkasuumik suliarineqartoq. Tuaviussaangaatsiarpoq, aamma sukkalaartorujorusoq immaqaluunniit sukkanerpaaffissaminnik suliarineqarpoq. Taamatuttaaq tapiissutinut partiip Partiit nunanit allanit aningaasatigut tapiissuteqarfigisinnaajunnaarsinnissaat siunnersuutip siunertaraa. Inatsisartuni ilaasortat peqataatinneqarnerusinnaagaluarlutik aamma ajoriffissaqartinngilaat. Nalinginnaagaluarpoq eqqartorneqaqqaarsimasuuppat partiit siuttui allallu peqataallutik qularnanngilaq pitsaanerusumik suliarineqarsimassagaluartoq. Kisianni aamma tupinnarpallaanngilaq uatsinnut qinersilivippugut, taamaammat qulakkeerniarneqarpasippoq ajunngivissortumik sunnersimaneqarnani aningaasanik ingerlanneqartassasoq qineqqusaarneq. Amerikap nunatsinnut ulluni makkunani soqutiginninnera Inatsisissap suliarineqapallanneranut Inatsisartuni ilaasortat aamma patsisaasoraat. Pinngitsoornani tassunga peqquteqarpoq aamma Amerikap taamatut eqeersaallunilu itersaanera nunarsuarmut tamanut, taamatut aamma uatsinnut sunniuppoq. Uanga inissaminiissoraara aamma akueriffaaripparput, aamma siulittaasutta taanna oqaatigivaa ersarissumik. Aningaasalersorneqartussaanngilagut, pisiarineqartussaanngilagut, politikkikkulluunniit oqaaseqartut aamma aningaasalersorlugit sunnerniarneqassanngillat. Uani soorunami tamatta kiffaanngissuseqarluta politikkikkut sulisussaavugut. Aamma uagut akuerinavianngilarput pisiarineqarluta nunatsinni sumiluunniit sulinissarput. Inatsisartut siulittaasuat Mimi Karlsen apersorusussimagaluarparput. Inatsisartulli ataatsimiinnerisa nalaani piffissaqarani nalunaarpoq. Inatsit marlunngormat akuerineqartoq pillugu paasisaqarnerusukkuit Inatsisartut nittartagaanni Ina naggat.gl-imi atuarsinnaavat. Inatsisartunut qinersisoqarnissaata ullulerneqarnera sammiinnarallassavarput. Sisimiunilu innuttaasut Inatsisartunut qinersisoqalersoq tusaramikku ilaatigut ima eqqarsarput. Taanna aalajangernera ataqqivara. Qujanarpoq qinersissammata. Piffissanngorsarivara qinersinissaq. Piareersimasoqassaaq pinngitsoorani. Isumaqarpallaanngilaq pilersaarutit malillugit imaluunniit sioqqutilaarlugussagaluarpalluunniit. Qinersinissaq qaammat ataaseq sinnilaaginnarlugu pisussanngormat qineqqusaartoqarnissaanut piffissaq naammassangatinnerat qinersisartut aperaagut. Inissaminiippoq uku immaqa massakkut pititsinermut USA-mi præsidentinngortoq pititsinngaatsiarami. Immaqa ajunngilaq. Imaassinnaavoq aningaasanik sipaarnerusoq naluara. Isumaqarpunga nunatsinni tunngasut eqqarsaatigissagaanni immaqa amigarpallaarpoq inuiaqatigiit eqqarsaatigalugu. Maani sivikingajappoq. Ila eqqartugassaq aamma assigiinnginnami qineqqusaarnermut. Ajorinngilara, toqqissimanarivakka naalakkersuisugut iliuuserisaat aamma tatigaakka. Isumaqarpunga naammattoq aamma sivisivallalaarami qineqqusaarneq uteqattaarnerlu sivisivallalaarami soqutiginarnera milliardilertut uanga nalilertarakku. Qineqqusaarnermi oqallisigineqartussat qulequttat assigiinngitsorpassuit pisarnertut sammineqartassasut qularnanngilaq. Qinersisartullu aperaagut suut tusarusunneraat suullu eqqartorneqarnissaat pingaartinneruneraat. Massakkumut ingerlateriigaat taakkua tusaqqikkusuppakka ilumut imaat pissusissartik imaluunniit pilersaarut malillugu ingerlanersut taanna pingaartippara tusarnissaa. Nunanit allanit sammineqarnerput taanna piviuk? Naa, nunatsinnut tunngasut, nunanit allanit pineqarnerput soqutigivallaanngilara. Ernumassuteqarpallaannginnama illersortinnut ulikkaarpasikkatta. Innuttaasut kalaallit aallaavigineqarnissaat kissaatigisorujussuuara. Uku imatuunngitsoq Danmarkimiut imaappoq Islandimi kalaallinut tulluutinngivissut atortaratsigit ilaatigut. Neriuppunga taakkua tusarnerussallugit nunatsinnut tulluarsaanerit. Massakkut inuunitsinni atukkagut sumiluunniit aaqqitassat nioqqutissanut tunngasinnaapput. Kommuneqarfinnulluunniit tunngasinnaapput sullissinermi utoqqarnut inuusuttunut inersimasunullu. Tusarusunnarput inuit atugaat immaqa aammalu avammut niueqatigiinnissaq nunanit allanik isumaqatiginninniarnissaq. Aalisakkat akii nunatsinni taamak appasitsigiuartuarneri assigiinngitsigiinerilu tassa eqqarsaatigeqqunarpoq sapinngisamik akit pitsaasut tunniuttariaqalerput aalisartunut. Inatsisartunut qinersineq pereerpat ullorpassuunngitsut qaangiuppata tassa aprilip aallaqqaataani kommuninut qinersisoqassaaq. Taakku qinersinerit tulleriisungaannarnissaat qinersisartut qanormita isumaqarfigaat? Ajorinngilara. Tassa allatut ajornaqaaq aalajangiuppat taamaanniarlik. Soorlu ataatsimoorpallaarpasipput. Isumaqarpunga taamatut aalajangerneq aamma uanga ataqqivara ajunngilaq tassa ataqqissavara. Ajunngilaq. Ukioq manna naassorujussuaq Politikkerniarpasippugut. Uunga tassa kissassimaarlutik taamaalillutik. Qinersisartut, qineqqusaartullu ingerlagunik. Ajornavianngilaq. Ajussangatinngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuata qinersinissaq nalunaarutigimmagu Inatsisartut inatsisiliornerat unippoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngassutillit avataaniillu arlaannik pisoqariasaassappat Naalakkersuisut aalajangersaasinnatitaanermik saniatigut nakkutilliinnarallassapput. Naalakkersuisut naalakkersuisuugallarneq tunngortarput, Inatsisartunut qinersineq suaarutigineqaraangat. Taava isumaqarpoq naalakkersuisuugallartut taamaallaat nunatta ingerlanera aalajangerikkat aallaavigalugit nakkutigissagaat ingerlanersut. Taamaalillutik tunngaviusumik aamma naalakkersuisut suliaat tamarmik unittarput taamaallaat nutaanik ivertitsisoqarnissaata tungaanut nakkutilliisuunerusutut inissisimalertarlutik. Tassa naalakkersuisoqarfinnimi ulluinnarni sulinermut qanoq sunniuteqarpa? Tassa naalakkersuisoqarfinni taamaallaat inatsisit malillugit pinngitsooratik aalajangiunneqartussat, taavalu suliakkiissutit allaffissornikkut suliatut naatsorsuunneqartut taakkua kisiisa ingerlanneqarsinnaapput. Nutaanik aalajangiinerit, nutaaliornerit, nutaanillu aallartitsisoqarsinnaanngilaq qinersinerup suaarutigineqarnerata kingorna. Tassa tamakkua aamma suliassartaqassapput soorunalimi. Inatsisartut sulinerat unikkaluartoq utaqqissunneqarsinnaanngitsunik tamakkua qanoq pineqassappat? Inatsisit malillugit najoqqutarisassavut uaniipput, arlaannik sunniuteqarsinnaappat nunatsinni kingunerlussinnaasumik innuttaasunut imaluunniit nunatsinnut aningaasaqarnikkut iliuuseqarsinnaanikkullu taava kinguartinneqarsinnaanngivissortut taakkua aalajangersaavigineqarsinnaanerat aalajangersaaffigineqarput taakkua nalilersortuaannagassaapput. Aappaattut ippassaq qinersinerummut inatsit akuersissutigineqarmat immikkoortut marluk ilanngullugit aalajangerneqarput tassalu nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngassutillit. Avatitsinninngaanniit arlaannik takkuttoqarpat taava aalajangersaavigineqarsinnaanerit taakkua ilaavoq. Tassani isumaqatiginninniarnernut tunngavissat, isumaqatiginninniarnerit, isumaqatiginninniarnerillu imaattoq inerneri akuersissutigineqarsinnaallutik. Taavalu sanaartugassanut immikkoortitat soorlu suliariumannittussarsiuunnerit naammassinikut akuersaarnerit tamakkua aamma aalajangersaarneqarput. Tassani piumasaqaat unaavoq aalajangertoqassatillugu partiit siulittaasui pingasut pinngitsooratik tunuliaqutaassapput, taakkulu pingasut minnerpaamik Inatsisartuni maannakkut ilaasortaasimasuninngaanniit to tredjedelinik tunuliaqutaqarnissaat taakkua marluk piumasaqaataapput, taakkua naammassineqarpata kinguartinneqarsinnaanngippatalu aalajangersakkat iluinnaq taava ingerlanneqarsinnaapput. Tassa imaappoq qinersereernissap tungaanut nunanit allanit pisut eqqarsaatigalugit taakkununnga suliaq ingerlaannassappat? Nakkutigineqaannavipput kisianni nammineerluta nutaanik alloriarsinnaanngilagut. Kisianni avatitsinninngaanniit alloriarfigitikkutta taava qisuariarnissamut periarfissaq taanna ammaanneqarpoq ippassaq inatsisiliornikkut. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Amerikamiut ukiut pingasuniit tallimat missaat qaangiuppata nunatsinni aatsitaassanik piiaaffeqalersinnaasut ilisimatooq naliliivoq. Nunatsinni aatsitassarsiornissamut periarfissat soqutigineqartorujussuupput aamma nunanit allanit. Jeg tror, der er en stor sandsynlighed for, at minesektoren kommer til at vokse i Grønland. Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiornerup annertunerulernissaa tamannalu Kalaallit Nunaata aningaasarsiorneranut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pingaaruteqarnerulernissaa ilimagaara. Aatsitassat Kalaallit Nunaanni nassaassaasut nunarsuup sinneranit soqutigineqartorujussuusut taassuma aamma soqutigai. USA-mi præsidentinngoqqammersoq Donald Trump soqutiginnittunut ilaavoq. I de seneste mange år har Grønland gjort en særlig indsats for at promovere de mineralske råstoffer. Ukiorpassuanngulersuni soorlu ilaatigut nunat tamalaaneersut ataatsimiinneranni Kalaallit Nunaata aatsitassat nittarsaattarpai. Taakkulu kingunerisaanik aatsitassarsiorsinnaanissamut misissuinerit amerliartorput Kalaallit Nunaanniittullu aatsitassat eqqumaffigineqarnerulerlutik. Aatsitassarsiornissamut misissuinissamut akuersissutit 2014-imi 16-inik amerlipput. Suliffeqarfiit aatsitassarsiorfiusinnaasunik misissuiumallutik qinnuteqartut akuersissutinik tunineqartarput. Og jo flere, der kender til de forekomster, der er, Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiorsinnaanissamut misissuinissamut akuersissutit aatsaat taama amerlatigipput. Misissuisinnaanissamullu akuersissutit amerlippata tamakku piiaaffinngorsinnaanissaannut ilimanarsinnaasut amerlissapput. Jeg tror, det var let sølv der. Ukiut arfineq-marluk qaangiutinnagit nunatsinni aatsitassarsiorfiit pingasut tallimallu akornanniilersimanissaat aatsitassanut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip siusinnerusukkut siulittuutigaa. Mit bud er, at vi har mellem tre og fem miner. Nunatsinni aatsitassarsiorfiit pingasut tallimallu akornanni ukiut arfinillit arfineq-marlulluunniit qaangiuppata ingerlalersimassasut eqqoriarsinnaavara. Isumalluarpallaarneqarsinnaavunga ullunili makkunani ukkatarineqarmata taamaattoqarsinnaasoq qularinngilara. Nunatsinnilu piffissap sivisunngitsup ingerlanerani aatsitassarsiortoqalersinnaanissaa ilimanarsinnaasoq professori Anne Merrild isumaqarpoq. Det afhænger jo af, om man går ind i områder, hvor der har været efterforskning i mange år. Sumiiffinni ukiorpassuarni misissuiffiusimasut apeqqutaassapput. Misissuiffigineqareersuni pisuussutit ilisimaariikkat qiviaraanni taava ukiorpassuit amerlanavianngillat. Immaqa ukiut pingasut tallimat. Pisuussutit itinerusumik suli misissuiffigineqarsimanngitsut qiviaraanni piiaalernissamut piffissaq sivisunerusinnaavoq. Ukiut qulit 15-illuunniit ingerlasinnaapput. Kunne få sat mineprojekter i gang. Især med de stigende oliepriser og diskussionen om, hvorvidt undergrunden overhovedet skal ud. Kuno Fencker Siumumi ilaasortaaginnassanerluni ulluni makkunani eqqarsartupilussuuvoq. Naalagaaffinngornissamut Siumumi aqutsisut piumassuseqanngitsut partiimilu ataatsimoortoqanngitsoq Kuno Fencker KNR-imut maanna oqarpoq. Siumut ataatsimoortoq siulittaasoq Erik Jensen ataasinngormat nalunaaruteqaraluarpoq. Kuno Fencker Siumumi ilaasortaaginnassanerluni maanna apeqqusiivoq. Politikkimi immaqa anisariaqassuunga, immaqaluunniit Siumumiit aningallartariaqassuunga, immaqaluunniit assigiinngitsunik nalilersuisariaqassuunga qanoq iliuuseqarnissannut. Taassuma Siumukkormiuuginnassanerluni nalorninini namminersorneq pillugu inatsimmi uani paragraf 21, tassa naalagaaffinngornissamut isumaqatiginninniarnerup naalakkersuisunit danskit naalakkersuisuinut maannakkoqqissaaq aallartikkumaneqannginnera tunngavilersuutigaa. Piumassuseqartoqanngilaq Siumup iluani. Aap, immaqa ikinnerussuteqarpugut naalagaaffinngorusuttut, kisianni inuit nukittuut aamma siulersuisuniittut naalakkersuisuusullu uanga malugilluinnarpakka naalagaaffinngornissamut piumassuseqanngitsut. Aamma kinguarsaasut. Taassuma taama oqarnermini partiimut ilaasortat ataatsimeeqatigiittarneranni oqaatigineqartut innersuussutigai. Ataatsimiinnerni nalileqqissaarsinnaavakka qanoq oqaaseqartoqarnersoq. Kuno Fenckerilli oqarnera naapertorlugu Siumukkormiut tamarmik siulersuisuunerniittutut naalakkersuisunullu ilaasortatut namminiilivinnissamut akerliunngillat. Taakkuali naalagaaffinngornissamut paragraf 21-llu maannakkorpiaq atuutilernissaanut kissaateqartut partiimi inunnit qaffasissumik inissisimasunit, tassa Erik Jensenimit Vivian Motzfeldtimillu isumaqatigineqarneq ajorput. Soorunalimi partiiqatikka allat oqaluttarpakka ilai piumassusilerujorujussuupput, kisianni aamma oqarluaannassaguma ajorsartitaasarpugut taanna suliassaq eqqartulertillugu. Siumut naalagaaffinngornissaq naalakkersuisullu avammut attaveqartartuunissaat pillugu ataatsimuulersoq partiip siulittaasua KNR-imut marlunngornermi oqarpoq. Piffissami sivitsortumi oqaluullutalu ataatsimeeqattaarpugut tamaviisa aaqqitassagut eqqartorlutigit aammalu taakkua tunngavigalugit ingerlaqqinnerput matumuun nalunaarutigivarput. Taamali oqarneq eqqortuunngitsoq Kuno Fencker KNR-imut maanna oqarpoq. Ataatsimoortoqarnera uanga takusinnaanngilara uangani. Partiip siulittaasuata tullia Vivian Motzfeldt uparuarneqartunut ilaavoq. Taanna KNR-imut ima oqarpoq: Aqqutissaq ilusilersorneqartoq Kuno Fenckerip aamma peqataaffigaa Inatsisartunilu akuersinermigut aamma naqissuseeqataaffiginikuullugu. Nuuk decembarip ulluisa 28-ani piffissami sivisuumi innaallagiaarummat qanoq iliuusissaaleqisoqaleraluarpoq. Taama sivisunerusumilluunniit pisoqaqqissinnaanera sillimaffiginiarlugu upalungaarsimasut iliuuserineqarsinnaasunik arlalinnik eqqarsaatersuuteqalereerput. Nunatsinni upalungaarsimasut siulittaasuata Katrine Sandgreenip Nuummi decembarip ulluisa 28-ani ullaakkut innaallagiaarunnera eqqaamalluarpaa. Nalunaarfigitikkama angerlarsimavunga. Ilaqutakka angerlarsimaqatigalugit arfininngornermi nalinginnaasumik freerfiummat. Naneruumik ikitsanngikkaluarluni ullaaq taanna ikitsisimavoq. Ullaakkut naneruutit ikiteqqammerlugit qulliit tamarmik qameriasaarput. Kisianni tassani nalunaarfigitikkama aamma paasitinneqarpunga, akunnialunnguit qaangiuppata ilimagineqartoq, qulliit ikeqqeriissasut. Taava angerlarsimaannarpunga. Taamali pisoqanngimmat nalunaaquttap akunnialuit qaangiummata suliartorpoq. Innaallagiaaruttoqarneranilu upalungaarsimasut tassani ataatsimeeqatigai. Innaallagiaarunneq sivitsuuttormat angerlarsimaffiit qiianersisut nerisassiorusukkaluartut allallu inuit attaveqatigiittarfianni takussaapput. Taamaalimmat Kommuneqarfik Sermersuup ilaatigut timersortarfik kialaarfittut kikkunnut tamanut ammatippaa. Godthåb Halli siullertut ammarneqarpoq atorluarneqarlunilu. Taava ukua atuarfiit marluk timersortarfiit aamma piareersaraluaraat kisianni takkuttoqarpianngimmat imaattoq. Qanoq unitsiinnarpaat qulliit ikititilermata. Nuummi decembarip 28-ani innaallagiaarunneranut pissutaasoq aqaguani sapaammi paasineqarpoq. Erngup nukinga atorlugu Nukissiorfimmiit Utoqqarmiut Kangerluarsunnguaniit kaapili una kittoqarsimasoq pissutaavoq. Tulliani taama sivisunerusumilluunniit pisoqaqqissagaluarpat iliuusissanik upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami siulittaasoq siunnersuutissaaleqinngilaq. Assigiinngitsutigut, nerisassatigut, imiut tungaatigut, oqorsaatit tungaatigut. Una aamma eqqaallattaarneqartartoq, ratiot. Biilimininngaanniit amerlasoorpassuit takuarput 2021 biiliminukaallutik ratiot tusarnaaqattaarpaat, radioavisi. Imaluunniit toqqaannartumik nalunaaruteqartoqaraangat malinnaapput. Taakkuinnaanngillalli. Mobilopladerisinnaasai. Naneruutit. Ja. Naneruutit, ikittaatit. Nerisassat igaqqaartariaqanngitsut. Tassami. Iffiat. Taamaammat upalungaarsimanermut siulittaasoq innaallagiaaruttoortoqariataarsinnaanera pillugu innuttaasunut ima kaammattuutissaqarpoq. Neriuutiginngikkaluarlugu, ilimaginngikkaluarlugu qamittooqqinnissaq kisianni taamanna pisoqaqqissagaluarpat, piareersimalluarnissaq. Nukissiorfiit, Tusass, Issittumi Sakkutooqarfik, Peqqinnissaqarfik, kommunip upalungaarsimasui, Kalaallit Nunaanni Politiit saniatigut upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami aamma ilaasortaapput. Nunatsinni ilinniagaqalernissamut qinnuteqarniaraanni ulloq killigititaq tassaavoq marsip aallaqqaataat. Suliffeqarfiit ilinniarfiusinnaasullu ullup taassuma tungaanut imminut nittarsaallutik paasitsiniaanerat ingerlanneqalereerpoq. Ilinniagaqalernissamut kajumissaarineq siunertaralugu suliffeqarfiit ilinniarfiusinnaasullu ilai Maniitsup Katersortarfiani ullumi imminnut nittarsaapput. Taakkunani peqqinnissaqarfimmeersut ilaallutik. Massakkut siullermik mikinerit takkukkamik meeqqat atuarfianinngaanniit qanoq soqutiginersarlugu, ilai ilisarinipput soqutiginersarlugu sooq taamaattoqartoq. Taava atuarluaqqullugit taava siunissami atorfissaqartikkatsigit. Tamaani najuuttut allat ilagaat Majoriaq, ilinnialerusuttunik siunnersuisartut aammali ilinniartuutaat ilaallutik. Massakkut ullumikkut saqqummiuvugut suut ilinniarfissaanersut taavalu sulerisarnersugut atuarfitsinni. Sofus Christiansenip Maniitsup Katersortarfiani nittarsaanneqartunik pileritsassaqanngikkaluarluni Majoriami atuarnini naammassiguuniuk ilinniagaqarnissani siunniussimavaa. Nukissiorfimmi sulisoriarama motorilerisutut ilinniarniarpunga. Taava taanna qinnutigissavarpiuk? Suu. Qinnutiginialukkumaarpoq. Suliffeqarfiilli nittarsaannerat asuliinnaanngilaq. Clemens Christensenip nittarsaassisunit paasisani aallaavigalugit suna ilinniagarilerniarlugu aalajangersimavoq. Royal Greenland. Sooruna taanna soqutiginartigisoq? Ima paasigakkku qanoq sulisarnersut imarsiornermut ilinniarfimmut ima atorniarlugu ingerlaqqikkusuleriataarlugu. Meeqqat atuarfiat naammassereeraanni ilinniagaqarnissap pingaaruteqarnera meeqqat atuarfianni angajullerni ilinniartitsisup paasissutissiissutigisarpaa. Assigiinngitsunik soorlu periuseqartarpugut, sapinngisamik soorlu erseqqissarniarsarisarpagut ilinniagaqarnissap qanoq pingaaruteqassusaa taavalu soorlu qanoq ilinniarsimasut ilinniarsimanngitsullu aningaasarsiaani aamma soorlu erseqqissaaniarsarisarpugut. Aningaasaannaalli pineqarneq ajorput. Taavalu aamma imaaliortarlugit ilinniagaqarniaraanni matu ammartarput, ingerlariaqqiffissaq amerlanerusutut isikkoqartarlutik. Pingaaruteqarpoq. Peqqutigalugu suli amerlanerusariaqaratta uagut namminersornissaq suli siumut takorlooratsigu. Ilinniartitsisullumi ilinniagaqarnissaq kaammattuutigiinnarnagu Lynne Petersenip aamma pingaartitaraa. Pingaartittorujussuuara, tassami ingerlariaqqinnissani aamma soorlu siullermik inunnik isumanik ikiortitut ilinniagaqarpunga. Taava kisianni naammaginnginnakku taava ilinniartitsisut ingerlaqqippunga. Tassa pingaartittorujussuuara taanna aamma uanga nammineerlunga. Meeqqat inuusuttullu 250 sinneqartut nuna tamakkerlugu titartaanermik unammisitsinermi peqataapput. Ajugaasullu toqqarneqartut marlunngormat saqqummiunneqarlutik. Siunissaq arlaannaalluunniit imigassamit aalakoornartortalimmit ajoquserneqanngitsoq. Taamatut qulequtserlugu titartaanermik unammisitsinermi ajugaasut toqqarneqaqqammerput. Unammisitsinermi meeqqat inuusuttullu første klassimiit niende klasse ilanngullugu atuartut peqataapput. Unammisitsinermi qulequtarineqartoq naapertorlugu titartaasoqarnerani meeqqat inuusuttullu takorluukkaminnik titartaasinneqarput. Ajugaasullu tassaallutik første klassit Juaap Atuarfia Kangersuatsiaq, Z-X-it Tasiilami Alivarpi Tasiilaq, ottende A-t Tasersuup Atuarfia Qaqortoq. Unammisitsinermi naliliisuupput Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik, Innuttaasut Peqqissusiannik Ilisimatusarfik, Paarisa, MIO, UNICEF Kalaallit Nunaat aamma WHO Europe. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiaasimasut ilai takutikkumasagut. Nutaarsiassiaatigut tamakkiinerusut takorusukkukkit KNR-ip nittartagaa knr.gl iserfigalugu misissuataarsinnaavutit. Qujavugut isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuttoq ajunnginniarisilu.